Kami dari kelompok 3D Praktikum Fisiologi Hewan mempersembahkan video berjudul Analisis Suara Tokek. Hewan yang digunakan dalam analisis suara kali ini adalah tokek atau gecko-gecko. Tokek merupakan hewan nokturnal. Tokek jantan memiliki kemampuan bersuara untuk berkomunikasi dengan tujuan diantaranya untuk memikat pasangan dan menjaga teritori. Suara tokek dihasilkan dari dorongan udara oleh otot-otot rongga mulut. Tokek mengatur tekanan udara di rongga mulutnya dengan cara menutup aliran udara dari lubang telinganya. Mari mencari tokek. Tokek biasanya aktif di malam hari dan dapat ditemukan merayap pada dinding rumah-rumah. Jadi teman-teman, hari ini kita akan melakukan pengambilan suara tokek. Nah, sampel tokeknya itu kita bisa lihat ada di situ. Ya, tokek atau gecko-gecko, dia biasanya itu mengeluarkan bunyi yang khas supaya pasangannya itu menjadi tertarik sehingga mendekati dia, lalu mereka dapat bereproduksi. Nah, saat ini saya sedang menunggu gecko tersebut untuk bersuara. Mari merekam suara tokek. Siapkan alat yang digunakan untuk merekam berupa mikrofon atau handphone. Mari menganalisis suara tokek. Analisis suara dilakukan dengan menggunakan software Audacity. Dengan software ini, kita dapat menentukan chirp, zooming chirp, dan kita akan mendapatkan silabel. Kemudian, menganalisis peak-nya. Terima kasih telah menonton video kami sampai akhir dan bersabar dengan segala kekurangannya.